Nak siseh, nunnak siseh, caan ṭha caan sunglawi a kan pektu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Tuchun ni caan ah sunglawi tuk i tuni ah minung hi tizat minung pariat kan tam ngaingai i bantukin Mi tampi cu damlonak ruangah siseh, tuchun ni caan ah innchungkhur khar manh lonak le a phunphun buaibainak le manh lonak ruangah an ra kho lo, rat an duh tuk ko nain sihmanhsehlaw kan nih pawl hi kan kan ṭhat ruangah le kan fel ce ruangah le kan manh ce ruangah si loin Pathian nih lam a kan hruai i tuchun ni caan ah Khrihfabu caah le midang caah thlacam khawh dingah le kanmah pumpak ca zongah thlacam khawh dingah caan ṭha caan sunglawi kan hmumi hi a sunglawi tuk hringhran i tuchun ni caan i kan caan hruaitu dingah Baibal ca ka hin ka thim duhmi cu Isaiah ngan 58 ta kha hihi ka rak rel lai. Isaiah ngan 58 ta sau nawn in ka rak rel lai i kan thlacam a kan hruaitu dingah rawl ulh taktak timi a kong sin Isaiah 58 Bawipa nih nan au khawh chungin au tuah u. Ka mi Israel mi cu an sualnak kha chim hna u. Nifa tein an ka biak i na nawl kha nan zulh kan zulh hna i a hmaanmi kha kan tuah hna, an ti. Thluachuahnak kan pe law a dingmi phunglam kan pe, an ti, tiah a ti. Mi nih khan an i thawh i, Bawipa nih a hmuh hrathrai ding ṭung lo ahcun zeicahdah rawl cu kan ulh lai? Zei i a rel ṭung lo ahcun zeicahdah harnak cu kan in lai, an ti. Bawipa nih a thawh hna i, Rawl nan ulh pah ah pei nanmah duhnak kha nan kemh chih i nan rianṭuantu kha nan hrem hna cu. Nan puarhrang zungzal, nan i vel, nan i si lengmang. Hi bantuk rawl ulhnak nih hin nan thlacamnak cu a ka ngaihter lai tiah nan ruat maw? Rawl nan ulh tikah nanmah le nanmah sifak nan i pe. Nan lu cu ram hna bantukin niam tein nan khun i bawhnak caah khumpuan nan phah i a cungah vutcam nan phulh. Cucu maw rawl ulh nan timi cu a si? Cu nih cun a lung a tong lai tiah maw nan ka ruah? Ka duhmi rawl ulhnak cu hihi a si: hremnak cikcin kha chat hna u law, dinlonak hngawngkual kha phoih hna u law, hremmi kha luatter hna u. A rawl a ṭammi kha nan rawl hrawm hna u law, inn ngei lo misifak kha tlun inn on hna u. Ei awk a ngei lomi kha thilpuan ṭhen hna u law, nan sahlawh le nan rualchan hna kha bawmh loin um hna hlah u. Hihi ka duhmi rawl ulh phun cu a si. Cuti nan tuah ahcun kan dawt hnanak kha nan cungah zinglei niceu bangin a ceu lai i nan hma cu khulrang in a dam lai. Nanmah kham awkah nan sinah ka um zungzal lai. Nan sin i ka umnak nih cun a kamkip in aan ven hna lai. Thla nan cam tikah kaan leh hna lai, nan ka chawnh tikah kaan chawnh ve hna lai. Hihi Cathianghlim kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hihi Cathianghlim kan relmi zong zeitluk si tiah cun Israel miphun pawl Israel miphun pawl cu kan zoh tikah cun kan ni zumhnak lei i kan pa le lam a kan hruaitu kan ti lai cu Pathian nih anmah nun hmangin kan nun hi lam a kan hruai i anmah nun zoh in anmah nun cawnter an ṭhatlonak le an phunnak le an tlonnak le an ciarnak kha an nun kha zoh aw hiti an rak phur ruangah zei thluachuah thla an rak co kho lo zei thluachuah thla an rak dong kho lo tiah kanmah pawl i zoh chih dingah kan kan zoh kan kan i zoh chih dingah hmanthlak bantuk thlalang bantuk i Israel nunnak hmangin khan Bawipa nih kan ni pawl zumtu pawl nunnak cawnpiak a kan duhmi si tu chun hi zongah Israel mipi pawl nih an ni pawl rawl kan ul an rak ti sihmanhsehlaw zei kan ti lai Bawipa duhnak taktak tuah loin an lungthin dihlak taktak in Bawipa duhnak tuah loin an rak nunmi vialte pawl kha hika hmun ah Cathiang ah kan hmuh khawhmi a si. Sihmanhsehlaw tuchun ni caan ah Isaiah hmangin Isaiah prophet hmangin hika hmun ah Pathian bia nih a kan ruahmi ka duhmi rawl ulhnak taktak a ti. Tuchun ni ah kei zong a caan caan ah thla ka cam ah rawl ka ul ah siseh hi Cathiang ka, ka, ka zoh tikah khin cun aw kan sahlawh rualchan te hna kan rak zoh kan rak zoh kho taktak maw ti khi ka ruat i a caan ahcun keimah ka chungkhat zong siseh ka zoh kho lo a si ahcun ai hi rawl ulhnak taktak hi rawl ulhnak taktak timi le thlacamnak. taktak timi hi ka tuah kho ṭung lo timi ka nun khi Pathian bia nih a rak ka hmuhter ṭhan. I ka chim duhmi cu tuchun ni caan ah kan lungthin dihlak in tuchun ni caan ah kan sahlawh kan rualchan siseh kan zoh kho ahcun a ṭha chinchin. Kan zoh kho rih lo zongah Bawipa sinah lungthin dihlak in toidornak he toidornak Pathian nih Bible ca a chimmi cu toidornak lungthin a timi taktak hi cu amah Pathian kha lungthin dihlak ruahnak dihlak thazaang dihlak i bochan taktak kha toidormi tiah Pathian bia nih a kan chimmi si. Cu ruangah lungthin dihlak in toidornak he tuchun ni caan zongah kan pum i pek hna usih law kanmah pum zong i pek hna usih law kan pum zong tuchun ni caan ah biatak in i ap hna usih law midang ca i thla kan cam ding si tikah kanmah hi zei kan ti lai midang kusa i thlacam dingmi kan si bantukin kan lungthin dihlak kan ruahnak dihlak kan thazaang dihlak kan zeizong vialte hi Pathian bochan buin Pathian sinah i ap hna usih law tuchun chun ni tlak caan ṭha kan hmangmi zong siseh zeilo Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi zong kha Matthai chung i kan hmumi zong Bawipa nih a duhmi rawl ulhnak taktak cu zei thla si tiah cun mi pawl bantukin tuah kanmah zei kan ti lai Buddha pawl siseh Buddhist pawl siseh Muslim pawl siseh rawl kan ul an ti he tiah mi hmai ah an nih cu an tuah. Sihmanhsehlaw kannih cu Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi nan innchung khar te kha nan innchung innka te kha i hren u law a chungah thla cam u law min hmu loin keimah nih nan thlacamnak a theitu Pathian nih nan thlacamnak kan let lai ti tuchun ni ah kan nih mina te innchung khurkar kha kan inn kan innka hmangin kan inn khan te hmangin hika hin kan ra hna i kan lungthin dihlak Bawipa sinah bung hna usih law biatak tein thla cam hna usih law Bawipa sinah kan duhmi hal in siseh a sinah lawmhnak bia chim in siseh tuchun ni caan ah Bawipa nih Thlarau Thianghlim nih lam a kan hruai i lunglawm tein minung kan zoh tikah a tlawmmi bantuk si hmanhsehlaw Pathian nih a kan umpi caah a tlawmmi kan si hrimhrim lo i tuchun ni ah lunglawm tein chun nitlak Pathian he i pehzomhnak caan ṭha nei ṭi hna usih ti kha Pathian bia he sawmpa in hi Baibal ca ka rak thimmi si. Kan dihlak caah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi tu ahcun tu ahcun kan caan hmasa bik si. Kan nunnak zong kan ap hna lai, kan caan zong kan ap hna lai. Chun nitlak caan kan hmang dingmi zong Bawipa kan sinah kan umpi law Bawipa kan Bawipa kan sawm lai. Bawipa kan sinah kan umpi law tuchun ni ah chim na kan duhmi, cawnpiak na kan duhmi, theihter na kan duhmi biathar zong rak kan theihter tiah Bawipa kan sawm hna lai. Jeremiah a ngan 33 a hme pathum kan hmu. A ngan pathum a hme 33 deuh i kan hmuh bantukin i ko u la ka lo let ding nan thei ban lomi khuaruahhar thil mangbangza ka lo sim ding tiah Pathian nih a kan ti bantukin Bawipa auh hna usih. Bawipa nih cun kan auh ding a kan duhpiak cun kan hngalh bal lomi thil ti khawhnak Thlarau Thianghlim rianṭuannak zong tuchun ni caan ah a thar in kan hmuh ṭhan khawh nakhnga Bawipa auh hna usih, sawm hna usih, kan nun ap hna usih, lunglawm tein caan ṭha ap hna usih ti kha sawm pah in van chim ka duh. Kan dihlak in kan pum ap hna usih, kan caan ap hna usih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pathian, oh, na thang ruang Bawipa.